Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya ada di rumah guys. Kemarin pulang dari Jember. Untuk yang kemarin saya vlog dari di Gunung Gambir. Vlog di situ guys. Wah, pemandangannya kalau di tuh mantap guys. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake. Oke, lanjut ke videonya guys. Oke guys, untuk mic-nya saya pakai satu cuman guys, itu guys. Jadi jangan heran ya guys, itu mic-nya cuman guys. Kita tinggiin lagi volumenya. Oke guys, mungkin kali ini yang